Mising réngam, silo kapé nolu sala dupai. Silo punor noluk majollopé ajoné video content ko boma bitakku. At content dé sémpé. Silokké sé ghotona mang 2022 son dok 22 September dok doying ako bila video punor noluk majollopé ngo boma bitungku. Odokké sé video doying kémango dapé ngolu ajjoko ketaman ngolu drisso kalík polai. Sé drisso nolu kanggela okodémé buji diso ngo kinma, kintu sé drisso sok loi pini ajjoko kíyé, odok aru ako dung bík logollo sin ajjoko doying ngolu talík polai. Switch off gela yamé dé lupasumapé gídakku. Édémí pidak do, switch off dak do Baneswar mé jeneke goggela video ko imodakji. Édémípé ngoluk Dhakuakhana 2 nong Bair Dimurguri bokké. Actually, Dolung Ayang channel sé video sé karon odok doying ko, kintu no Baneswar ké jitu Tonvi Patir ké no kaidok loi pini no ei case to tulona korile, hoy baru, kintu no tulona madapé édém ajjoko no buji pana made ghotona dé kapila dungan, aru kapila gídungan no bikhoy loi pini ajjoko doyidém buji pana mai. Odokké no jodi buji mapé mumpa no okum no tetgela bokbogaila no doying kídém rakhané. Odok loi pini silo doying kídé kapidungku no ajjoko sali sali la kapolangkui kamadapé odok sé video sém ako talík polangkui bokkom na luta kading ngolum. To bikabona sopé gígela ngoluk Baneswar kampin dé YouTuber kídé ngoluk Ratul Doley bí yokkang amukkang émna sé video ngém dekko viral nam ngo kayek sula silokké video sém ngo sémopé message ko bipé émna médu je sé Baneswar buluk kémpé jate ip lagimang sé video sém ilikkap gídak do aiyopé toitto dém kinpo bélamé. Odokké Dolung Ayang channel silo ngolu aiyopé toitto dém kindak, toitto dém kingela bím ngolu yamné lato émna dong lumangai, karon kodém ngolu langang kupé namnai, langang kupé namna ngolu jene mote kape kape ké bím yokkang émna pé ngolu doyidém lugela langata kakui. Odokké bím ngolu kinda ako dosin, bí, édé MA, jitu bík MA dok loi pini bí gíkang, édém ngolu kindak sompurno bhabe janu, aru érang hin kindak édém je, bím édémpé lumulo, karon MA duk boka émna lumulo bí gangkumaya émna méla ngolu decision dém sampigel luta kade bí yokkang, bí lamta dé kape ikason émna pak bím ngo okai gela bím ngo langata kakui. Langang kunam pasot bí aiyopé kumara dok gípíla dungakui. Gípílak pasot ko nolu aru okkom na lukan édém hin no doying talík potoka. Nok doyit kapika, ngoluk doyit kapika. Odokké sé full information dém, appí dém sali jaril kanggela, video dém ipénam, YouTuber ajon kídém sin ludu bona, Baneswar atai buluk kampin. Dolung Ayang channel. Actually, ngolu full information dém kindak patak aru ngolu panggela édémpin decision dém ngolu langgela pak video moka. Actually, ngo Baneswar pé ngo imang nopak Baneswar pitak. Odok jitu okaida, jitu Ratul Doley ké okaida, MA lanam bikhoy loi pini, no odok ek nombor ripuade nom napak ngolu talla dung. Odok, upak sin ngo médu dé, nopak ripuade gai, nopak ripua bigela, kona dém lamota napak, ngolu dharona dungku aru ngolu sompurno bhabe toitto dém ngolu lalen dungku. Odok, no kapé nok jitu buari na dém okkom na lukadi édém sin no aiyopé talík potoka, odok no kapé punno lupo suka kudi, aru buari na dém dé édémpé banda kopi ketkamém pé ketgong, ketgong gela no kapin, agomém lugela kapin doying ém no lumuka kudi édém hin no ajjoko réngama talík po. Sé agom sém ludam na, ngoluk Baneswar atai bulu ménipé lagimang, odokké bím pangko marapé, jihetuke Ratul Doley bí supak, jihetuke okolo dungaji, okolo kamaji, édém émpé kinyépé sé phone call sém sin, bík né édém okkom na ngo lupo sukaji, édém sin contact kok talík polangkui. Kas, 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 Baneswar atai no ajjoko dupoto. Actually, Baneswar atai nopak, karon nopak Baneswar pidungku, no karon full information dém kinmapé no iné doyidém kíka. Édém pila nopak ek nombor Baneswar odok no ngolu tu ghotona tolit sompurno bhabe ngolu goi pini ngolu buruk permission ko langgela pa ngolu video moka. Actually nopak upak okaipé Baneswar pidungku jinu jitu Baneswaror jitu rule dé nokkap upak idungku na karon no odok ripua dagai karon no jitu kaida ukum dok duna epona dém magiala MA ké nopak lamo lapak no édém pin doying ko ka. Odok actually no édém punno lupo supo dém kama mumbur ya ame yat kam sudu nampé no jitu buari na dém yalla duna, no jitu takuri guraila duna. Eitu systemot no koribo nalagisile. Kintu ngolu janu je sompurno bhabe doyidém kingela pa ngolu video dém mota kaya. Odok silo monan uddesho dé sémpé Baneswar atai no in dug yoka. Karon no sé video sém mota kona dug yoka, no jeneke ngo koise eneke ngo kobologiya hoise, odok, karon video ngo barongbar ngoluk okailo pala dudakku édém pila édém kaibek sulangkula ako punor kato kunam remind nang kato kunam nok video dé ngoluk majot pura agat hanile, odok tetiyar pora ngoluk video ngo ame ekdom পেক হিচাপে মানুহে ব্যৱহাৰ কৰিলে, সেইটোৰ কাৰণে doying dém kídídém ngo kínam légapé silo aiyopé raijém aiyopé kíbikunam légapé silo ngo video métakku. Odokké ako Mising réngam tatlík polai bí je kapé buari né édém phone ngokki luposukadi, kapin doying ém bí, bí ghotona tolilo bí mane ukum dopé gígela bí video momangai, bí okkom na édém phone ngokki luposukadi, tatlík polai. Bikhesh mentality mane Tezpur bo tu dumangai bí, odokké dukpakkang ba édémpé kanggabi ngo sé Mising raijé édémpé émna. Kintu Aramíng lul dungku tani kídíng bagam param pipenam mangai émna. Noluk kédé ajjo goi nu baga da. Ngoyang channel, no okkom na bang madon, no ngoluk agom kídídé bík jitu agom kídídé oinu dam na nol doying dém no kíkané, odok bishoy loi pini no okkom na ludung nupak. Odokké jitu no agom kídídém lutoné, ngoludé édémpé, MA ko dukbokang ba okai ko dukbokang émna ngolu video ko mokanémpé no ludumal. Bím aimokunam légapé, bím ngolu ukum aralo gogang líkkunam légapé. Jitu aru sé buari sémsin no ludung nomsin. Nomsin kangkanpé lala duyekupé, nom ukum arang ko solaibol duyekupé napak video mobitakai ngolu. Nok nadam, sorry, nok milbo dém ngolu yamda ko dukbokang, MA ko dukbokang émmangai. Nok milbo dé Hyderabad bok gísadung akui, okolai am enekua nisajukto bostu ngém bila, dongur tongur sula okolai dupak dopé émna mélapak, ngolu édémpé pak video motakadi karon, nom kodam yat gela nom kangkanpé, no ukum sopé galang kola nom duboyekupé, no anam turboyekupé émna video motakai. Odokké Dolung Ayang channel actually no Baneswar role dém no aipé yumdung, aipé luyumto, aipé no actually Baneswar pé nopak ikang. Nopak Tonbi Patirké jitu Baneswar kaidémpé nopak igela gapénamai. Odokké Mising réngam akong tatlík polangkoi. Ngo lupap gídu je, Tezpur bok motungai ngok milbo dém, Tezpur bokké bí gílenna gípakkang, odo bare bí gítung gíal gídak sém kai émílo édémpé lulara. Kintu Hyderabad bo dunggela kangkanopé bí poisangko gotilai dudak ba sakori koi gera dudak, o dunggela bí kangkanpé gítung akui. Gígelangkol bí kuntu sutrot bí baru édémpé gela bí aiman ager supak baru yamnek dukbokangko émna kinna dung. Kintu tothapi édémpé bangampé ilíkpénam mang émna ngo médagana no jodi aiyop lul dungai no police lo ipoye, police. Réngam nolu tatdakbon, karon ngolu tu lumanga je bím édémpé yamne ko dukbokang ba bím mentally bí, kai mangai bí tukudai ba idagai émna ngolu lumangai. Odokké bí lutak dé jitu bím ngolu sémmopin langangkuna siddhanto dé sémmopé gaje érangém information langgela bulu luka je kapé mílo kodém okai yekun yamne ko dukbokang mílo tu aimaye. Odokké ngolu kindak dé bí yamne rungko dukboka gídak bí aru yamne ko dukbopé naya pak bí itagai édém ngolu kindak aru ngolu sompurno tetia ngokké call record o asile kapin kodém kap luposukadi odok sompurno toitto asile kintu ngolu édém sémpé pak motaga je karon bí yamne ko dukboka mílo bí gangkumaye bagampé bí oinulo pak sail lage. Émpila ngo édémpé lumapé bím sémmopi itaga dé karon bím yokkang ako bí ajjoko okolai yumu yupsula ba kila bí ajjoko kunebai nisajukto jatiyo tenekua ebon mane édémpé amme bila bí édémpé dong okai gela okai lapak bí gíkang émna pak bí nunglo pak bí gai kom na. Édémpé ngolu video dém motaga je. Odokké bí jitu sé Dolung Aya bí no édémpé mane phone ngokki luposugela ketkong ketgola enekua mane okko émna luyebon édém ngo tu lunan ngokké hokti ai katok mabo. Édémpé jate neki no Baneswar atai no ip lagima, no actually no ghotona tolit goi pini no aiyopé okai pénam ngolu kintu views panam légang édé video momangai, no lutak dé views panam légang YouTuber kídí édémpé édémpé. Kintu édé video ngo atorong momanga je édém motakai Abutani Media channel lo odok Dulen Dole YouTube channel dé, ngolu tinjone ngolu moka, odok, buluk kolok sompurno ngolu toitto tu pai pini ngolu video bonaito. Odok Mising réngam nolu sékoi aimapé moyoka, odok Dolung Ayang channel nosin aimapé moyoka sé video sém punor modak komna 2022 son dokom kapopé remand okai langkula mopa langkula mokangkuna mane moyoka, odok édém ngolu gelang video ngosok golok.